Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit ullut tulliuttut aallakaatitsinerit arlalissuit ingerlatissallugit unammineq siulleq maanna malinnaaffigissallugu piareerpugut. Uku sungaartunik kiatillit tassaapput Narsaminngaanneersut N-85. Taakku unammisussanngorpaat UB-68 Uummannaminngaanneersoq. Unammersuarneq malinnaaffigilingarput tassaavoq NP arnat inersimasut illup iluani arsaannermi pissartanngorniunnerat, taakualu Narsarmiut arsartuisa aqqi. Tassa oqaluttuarisinnaavarput Narsarmiut arsartui inuusuttuaraasupilorujussuupput. Ukiut kingulliit Narsarmiut inuusuttuaqqat unammersuartarneranni angusarissaartarnikuupput, massakkut tassa inersimasunut appakaakkiartorlutik. Maannakkut tassa piariilernerat sumut killinnersoq takussallugu pissanganakutoorumaarpoq. UB-68-ip arsartui aajuku, kisianni uku atit allassimasut tamakkerlutik maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi isersimanngillat. Tassa angalaniarnikkut akunnattoortoqarnikuugami, taamaattumik tassa iligiit sassartinneqarsinnaasut amerlassusaat sinnilaarlugit qujanartumik UB-68-ermiut arsartui maanga Nuummut tikereernikuupput. Arnarulunnguaq Stach kiisalu Karoline Malakiassen aajukua makitsisinneqarput. Nivi Lemvig, Joshua Poulsen aamma Hans Miki Geisler uani unamminermi aqutsisuusussat makitsisitsereermata. Pissanganassaaq unamminissaq una qanoq inerneqarumaarnersoq, soorunami taakku arsaattut aalajangertussaassavaat soorunami. Unammisussat nilliasaatiminnik. N-85 siulliullutik. Tassa aamma avannaamiunit ilisarisimannilluartut ilisarsissajunnarsipput UB-68 aammalu illoqarfik Avannarliat Upernavik. Aap. Arsartumikkut kattussillutik taamatut iligiinnik pilersitsipput. U15-it nunatsinni pissartanngorniummata UB-68, UB-83 sinnerlugu angusarissaarlutik arsaqataasut arlallit UB-68-imut arsaqataapput. Taakku ilagivaat Pauline Kleemann målimiittussamaat taattut allassimasoq suli maanga Nuummut apuutinngimmat Pauline Kleemann arsartuussaaq, unalu nummer 8-mik kiateqartartoq. Inger Thomassen aamma arlallit ilisarissajunnarsivai pissartanngorniunnerit Ilulissani 2022 pimmata arsallammattut toqqarneqarpoq. Inger Thomassen Aappilattormiuuvoq. Tassalu arnat pissartanngorniunnerat aallartippoq. N-85-ermiunit arsaq attoqqillanneqarsimammat UB-68 sinaaniit aallartiussanngortinneqarluni. Kisianni aamma tassa nalileruminaattartoq tassaavoq unammersuarnermi unammineq siulleq. Iligiit qanorluunniit pikkoritsigigaluartut unammersuarnermi aallartinniarfigattut unammineq siulleq aamma pisinnaasarmat unamminerup qanoq ingerlajumaarnissaa ilaatigut naatsorsoruminaattorujussuusarpoq. Samalunnartumik massakkut soorlu aallartittut aamma eqqarsaatigaanni sakkortuumik aallartinniarpasipput tutut ippoq, kisianni aamma taanna sakkortuumik aallartinniaraluaraanniluunniit ilaatigut piviusunngunngitsoorsinnaasarpoq aamma qaqiniarsarinerit allallu atuaaniarsarinerit imaluunniit nalornisooqattaarnerit pisinnaasarmata. Sinaaniit UB-68-ermiut arsamik aallartitsissapput. Ilimagisariaqarparput unammersuarnerit ingerlaneranni UB-68-imi pingaarutilerujussuaq Karoline Malakiassen. Nummer 11-mik kiatilik taanna isersimangaatsiartarumaartoq. Tassa. Ilimagisariaqarparput soorunami qasuersaatsiartarumaartoq taanna avaqquneqarsinnaanngilaq. Suu, oqareernittut aamma soorlu ilai suli tikinnginnami uani inuit atugassaat soorlu taakkuungaatsiarsinnaapasittoq soorunami unamminerup aamma qanoq ingerlanera peqqutaalluni. Iligiinnut ukununnga unammisuusunut tamaginnut uani unamminermi pointinnassinnaanissaat Karoline Malakiassenip målit saneqqutilaannguarlugit iserteriaraluarpaa tassalu minutsit sinnilaaginnarlugit ingerlareertoq isertitseriarneq siullerpivoq. Tassa ukununnga iligiinnut marlunnut uani unamminermi pointinnannissaq pingaarutilerujussuuvoq. Tassa puljeni inissilluarnerit marluk semifinalimut arfininngorpisussanut annguttussaapput. Arnarissaq Møllerip siumut tunniuteriakkit iluatsinngikkaa M-85-ermiut Rita Joseniusip siumut tunniutereerpaa Arnarulunnguaq Stachimut. Arnarulunnguaq Stach maannakkut periarfissarsiorpoq. Isertitseriarnissamut periarfissarsingajapput. Ala. Unali Pauline Klemannip siulliuffigivaa. Arnarissaq Møller. Suu. Arsalerillaqqittuugami. Aamma UB-68-imut uani unamminermi pingaaruteqassaaq. Assorornartippallaarnaveersaartussaassagaamikku arsamik ingerlatsiniarnertik taama paarlatsissaqarniarnikkut inissisimanertik. Joo. Akunnattuunganarmat taamaattumik pisariaqanngitsumik nukinnik atuisipallaarnaveersaarnissaq uani unamminermi pisariaqassajunnarsivoq. Aviaja Isaksen sinaaniit aallartitsissalluni maannakkut piareerpoq. Sakkortuumik. Aamma målip saavaninngaanniit iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Aamma dommerit nalunaaqutaq unitsikkallartariaqassavaat arsaq ataatsikkut isimmillugu pinermini tassani annerpasikkami. Neriunniarta taanna annernini qaangilertorumaarpaa. Suu, kisianni tummaraangami ingerlaannaq takanna annertarpasippoq aamma tamarmik tamaviaannguat målimik saannguanniikkamik. Aap. UB-68-ermiut arsaq peeriaraat N-85 isertitseriartussaasoq. Taamaasillutik tamaviaannguat tamarmik ataatsikkut arsaq isimmikkamikku. Aap. N-85-ikkut massakkut periarfissarsiortut. Aarit iluatsinngillugu aammalu måli. Vinkileqanngingajattuminngaanniit iserteriakkit måli uniorlugit. Kisianni arsarnerup aallartinnerani arsamik ingerlatsineq UB-68-ip illersortarfianiinnipilorujussuuvoq maani minutsit pingasut siulliit ingerlareerneranni. Suu. Tuaviorpallaalaarnermi taanna kinguneqannguatsiarpoq. Tassa inersimasut unamminerani nalinginnaasumik arsaq anigaangat imaluunniit arlaannik soorunami pisoqaraangat unitsikkallarneqartarpoq. Taanna nalinginnaasarpoq. Taamaattumik minutsit 20 taakkua ilaanni en time tungaanut sivisussuseqarsinnaasarlutik. Aarit. Aanalu. Tassalu. UB-68 siulliulluni uani unamminermi isertitsivoq. Nummer 6-ertaat. Isertitsisoralugu Evita Olsvig. Aajuna. Isertinnera takutsiarparput. Taanna UB-68 periarfissarisinnaavaa. N-85 taanna siumut ingerlatsiniartupilorujussuuvoq. Aap. Siumut kariasaarnerup kingorna periarfissarsiniartarneq taanna UB-68. Suu. Periarfissarisinnaavaa. Kisianni N-85 aamma Arsamik siumut ingerlatsiniartupilussuugamik minutsit tulliuttut arlaannik aamma pisoqaqqeriaannaavoq. Arsaq ukua massakkut atorneqartut nutaaqqissaajugamik nalinginnaasumillu aamma unammersuarnerit aallartikkaangatta nutaaqqissaat atorneqakkajuttarlutik, taamaammat assakaalaaqqajaasinnaapput massakkut, kisiannili ulluni qaninnerni taanna immaqa malunnarunnaariartussaajunnarsivooq. Tassa unammisut kissassillassallutik aallartingajalersoq aatsaat arsat nutaarluinnaat pullanneqarput uani unamminermi atugassat. Arit. Karoline Møller Kielsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa pilersaarutit allannguuteqallattaalaareersut tassa allanngoqqittussaajunnaarpasipput maanna arnat unammersuarneranni. Ullumikkut unamminissat aatsaat nalunaaqutaq sisamanut aallartittussaagaluaramik tassani siulliullutik unammisussatut pilersaarutaallutik Nuuk GSS-ilu tamarmik Nuumminngaanneersut. Kisianni tassa aamma paasinarluartumik uku unammisuusut isumaqatigiillutik kissaatiginikuugaat tallimanngorpamut uku unamminissaat inissinneqarnikuugaluarami. Kisianni tassa uku unammisuusussat isumaqatigiillutik kissaatiginikuugaat tamakkeqqanngikkaluartut allaat arlatik. Una unammineq ullumikkut pissasoq. Aamma taanna paasinarluarami uku unammisut arlaat arfininngorpat semifinalimi unammisussanngussaagaluarpata qasuersaarnissamut piffissaq atorneqartussaq uku N-85-iusinnaavoq, UB-68-iusinnaavoq, taakku arlaannut qasuersaarnissamut piffissaq semifinaleqataasussaninngaanniit sivikinnerusussanngorsinnaagami. Taamaattumik taamatut piumasaqarnerat paasinartorujussuuvoq. Taamatut angallannerup ajutoortitsisoqarsimanngitsuupput pilersaarutit malillugit ila sisamanngorneq freerfissatut. Suu. Tussaanikuugaluarpat ataasinngornermi aallartittoqarsimasuuppat. Kisianni tassa taamatut iluarsisimavaat aamma immaqa iluarunarnerutissimavaat taannartaa. Aana UB-68 periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. N-85-ermiunilli arsaq anisinneqarmat. Tassa Isabella Hansen periarfissarsiornialersoq akornuserneqarpoq Arnarisoq Møller. Arnarulunnguaq Stach eqquinnavilluu. Arnarisoq Møller sakkortoorujussuuvoq. Aamma ukiorpaalunngorpai arsaattartuulluni. Aap. Karoline Malakiassen tassanngaanniit misilissinnaarpasikkaluarpaa, aamma kissassernerani takuarput suli assiliiviit ikinneqanngitsut sakkortujaakasammi isimmitsisartuuvoq. Tassa ukua, aana. Karoline Klemannip asserpaa ajunngivissumik N-85 isertitseriaraluarpoq. Peqquteqarlutimmi taanna målmandissatut toqqarsimavaat. Suu, aamma arsalerillaqqeerami inuusuttuaqqat U15 pissartanngorniunneranni. Assut takutitsilluaqattaarnikuuvoq Pauline Kleemann. Aamma una massakkut ukiut piligiivinut ilanngunneqannguatsiarpoq unammersuarnerit naammassimmata. U15-ini. Inga Thomassen, tamarmerisinnaassanerpaa arsaq assakaangaatsiarami. Tassa minutsit arfinillit siulliit ingerlareerput, UB-68 ataaseqaqqalluni siuaqqavoq, taanna Evita Olsvigip isertitarivaa. Siumooriakki normipallakkamiuk aamma. Suu, tunoqqutilaaramik eqqarsaataa ajorpasinngikkaluaqaaq. Suu. Taava tassa nalunaaqutaq sisamanut unammineq tullerpissaaq. Nuumminngaanneersut Akuleriit GSS aamma Nuuk tassani unammissallutik. Isertigalluinnaqqissaaraluarpaat. Måli napasuat. Suu. N-85 tassa periarfissinneqartussaanni aamma una. Periarfissaqarpoq. Aammalumi arsaq pinnguarilaariarlugu. Kamiassuk. Suu. Inga Thomassen. U-68 isertitaa siulleq aajuna. Ataatilaannguaramiulli una. Aamma arsaq tutittarsimavaa asuki. Tassa inuttaata oqaluttuarnera malillugu ilaatigut torsuusami Aappilattumi angerlarsimaffimminni arsalerinermut sungiusartarsimavoq taamaattumik arsalerillaqqittorujussuulluni. Aana. Aap. Soorluuna Akuleriinit malunniuteqarniartoq Inga Thomassen. Tassa taamaariaannaavoq soorunami. Kisianni tassa pissanganaqutaaq uku inuusuttunnguit aamma qanoq ila akiuulluartigissanersoq aamma målinut qaninngortaqattaarami aammami. Suu. Taamaattariaqaramik uani kinguaqqanertik pissutigalugu kisianni ukununnga iluaqutissaavoq taava taamatut saassutaritinnermi UB-kkut oqareernittut ila inissarujussuaqaleriataartussaammat pikani. Qallunaatut oqarneqartut pressertik. Aap, arsaarniarneqarnermi. Aap. Imaluunniit tassami siumukarfiginiarneqarnerminni. Suu. Tunuarsimakannilaariarlutik taava. Tassa aana aamma isiginnaartut nuannarisaqattaarpaat Inga Thomassen. Sakkortuumik. Målilli uniorlugit. Taava tassa minutsit qulit oqaloqatigiinnissamut piffissaqarumaarput. Aamma paarlatsissakitsuusunut minutsit taakku isumalerujussuusinnaapput. Suu. Anersaartulaarnissaq. Tassa taamaappoq. Minutsit 12 sekundillu 17 amigaataasut maannamut UB-68 marloraarluni siuaqqavoq. N-85 suli isertitaqanngitsoq. Arsaarneqarlutik periarfissat sakkortunngitsumillu isummerigakku saamimminik ingerlaannaq normikkaluaramiuk. Aap. Arsaarneqarput. Arnarissaq Møller. Sakkortuumik. Målmand. Taannali målimiittuusup Rita Joseniusip ajunngivissumik naammassivaa. Ila ukua Narsarmiut arsartui sukkapput. Aamma eqqaatsiareerparput ila unammineq siulleq taanna immikkuullarittuaannarami. Akuleriit unammersuarnerni aallartinniarfiattut atuleraangami ilaatigut Akuleriippassuit misigisarnikooqaat inissinniapiloorneq. Imaluunniit suleqatigiinnerup aaqqinniapiloornera. Aqqa, ala. Imminut arpatassinni iluatsingajappaa. Taava tassa unammisaqattaarnerni unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammineq kingulleq piumaarpoq. Tassa ullumi aqagu taavalu aamma sisamanngornermi illernartumi tassa marlunninngaanniit unnukkut immaqa qulit tikipajaarlugu unamminerit ingerlasarumaarput. Tassa uagut meeraalluta soorlu tamakku anniarsiorfiit nipaatsumik atortarnikuuagut. Suu. Kisianni ukiuni kingullerni tamakku taamaappallaarsinnaajunnaarnikuugunarput. Pissutsit. Uku unammisuusut isumaqatigiissimassapput nipaarsaassagut. Pingaartumik tallimanngorneq tanneq taanna. Aap. Nipaarsaarfissuusaraluarami. Suu. Aamma eqqaamavara unammersuarnerit ingerlanneqartarneranni team timeout piumasarineqarpoq UB-68-iminngaanniit. Tassa eqqaamavara aamma unammersuarnerit ingerlanneqartarneranni aamma Siusinnerusukkut ippigineqartarnikuuvoq tallimanngornermi tannaartumik unammisoqarnera nipaarsaarfiummata qanormita oqaloqatigiippat UB-68-ermiut. Taanna Siumut ingerlaqqinniarneq ajornartorsiutigilaarrakkatsigu tamatta. Imaatta. Siumuinnaanngitsoq aamma tunuaniittarpoq. Eqqissiteriarlugu aallaqqaataani ingerlaqqittassuugut. Ila. Tunuaniittoqartuaannarpoq. Suaartassiugut tunorniippoq. Eqqissiteriarlugu aallaqqaataani ingerlaqqissuugut. Ila. Anni. Qaama. Aa, okay. Tassa Karoline Malakiassenip oqaatigisaa taakku isumaqatiginartorujuupput ilaa anersaartulaarnissaq. Atulaarpaat taavalu aamma isumaqatigiissut eqqartoreersimassavaat aatsaannguaq eqqartukkut aamma isumaqatigiissutaareersunik eqqaasitseqatigiiffittut taamatut team timeoutertoqarnera atorneqakkajuttarami. Aap. Arlaannilluunniit aaqqitaqarniarluni aalajangersimasumik immaqa eqqarsaqqilaarpallaffittut, eqqaaseqqilaarfittut. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Måli qaningooqattaaramikkit N-85-ermiut arsaq siullermeerluni iserpat pinngitsooratik akuleriit qiimmaallaatigissaqaat. Tassa taamaappoq. Nukissamik tunisisarami aamma taama. Arsaq illersorluaannarpaa Aviaja Isaksenip Karoline Malakiassenip kingulliulluni arsaq attoreeraa namminneq aallartittussaagamikku. Uu, sakkortunaalaarlugu tassa loppimik taasagaanni arsaq kiviallalaaginnarlugu taamatut arpatasseriarnerit. Uu. Periarfissilluarsarsilluaraluarpoq assut Augusta Olsen, N-85-iminngaanneersoq. Målmandiusanngikkaluartoq taamaattoq toqqaalluarsimapput. Tassa UB-68-ermiut. Taama. Suu. Periarfissat annertujaakasiit arlallit assereersimalerpai Pauline Kleemann. Aajuna målmand tikippoq. Aap. Qularnanngitsumik timmisartumik atisalersoreersimassaaq ilaa. Suu, Saalat Malakiassen tikippoq. Aajuna. Periarfissarujussuaq. Suu. Isabella Hansenip pissarsiarigaluarpaa. Iliatami suaartaraluarpaa. Nå, una trøje. Tassa aaqqanngitsumik arlaannik atsilaartariaqassaaq målimiittuusup UB-68-imi kiataa N-85-ermiut kiataasa qalipaataani eqqaanerami. Taamaattumik qalipaammik allaanerusumik atsilaartariaqassaaq. Kisianni paarlatsissamik ataatsimik suli peqarnerulaalernertik. Suu. UB-68-ermiut soorunami malugissavaat. Una aamma målimiittuusoq ila arsallaqqissuugami. Suu, isimmitsillaqqissuuvoq periarfissinneqariaraangami. Uu. Periarfissarujussuaq. Illersuilluarpoq assut UB-kkut. Suu. Kisianni tassa N-85-ikkut pulammakaatillattaaraluarput. Suu, ilaana. Taamaammat. Periarfissarpaaluupput immaqa kiisa tallimat arfinillit missaanni periarfissat annertuut. N-85-ip maannamut pissarsiareersimalerpai arsaq isinngeqalaaginnartarluni. Taakku paarlatsissat tungaannut uumaassi pisigisatta ungataan Pauline Kleemann isigisupilorujussuuvoq. Målimiittut Atuartussatut allaqqareersoq. Qaqugu sissanersoq immaqa alaatsinaallugu. Joo. Aana periarfissarujussuaq. Aammalumi. N-85. Taamaasilluni siullermeerluni isertitsivoq. Anfører. Arnarulunnguaq Strak isertitsisoralugu. Måli nikingassutaasut taamaalilluni ataasiinnanngorpoq. Pissanganarsiallaqqippoq aamma. Suu. Qiimmaallaatigissaqa aamma uku isertitsinertik upperinerulaalerlutik immaqa imminut. Kisianni aamma UB-68 tassa massakkut soorlu arsartumik ataatsimik amerliallaqqipput taamaalillutik una målmandiusoq. Paarlatsissamaatut akornanniilernikuugami. Suu. Salat Malikiasen siornatigut siuarsimanerulluni arsartarnikuuvoq aamma assut arsalerillaqqilluni taamaattumik aamma. UB-68 periarfissaasa ilagisinnaavaat pisariaqalivissappat siuaqataatilaartarnissaa. Ja. Tassa taanna iluaqutitaqarujussuartarpusi overtalerneq soorlu målmandi siuaqataatillugu taamatut amerlaninngorluni saassussisarneq. Kisianni ulorianaqutigisarpara arsaq annaajallakkaanut ungasiani isertitseriartartut taakku. Ingerlaannaq isertitsisinnaasaramik. Taakani Pauline Kleemann isertinneqarpoq. Taamaalilluni Inger Thomassen qasuersaalaarnissaminnut periarfissaqalerluni. Aamma ila futsal arpannartuugami. Suu. Taamaattumik qasuersaassutsimi arsartuusunut piumasaqaat annertungaatsiartarpoq. Taamaappoq. Aamma arsaq illuatungaanut saariataarnera nukippassuarni taava ilimaginngisami ila pisoqariataartarnera unamminermi allannguutinik sukkasuunik takuffiusarpoq futsali ingammik. Teqeqquaniit UB-68 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tassa muminnissamut minutsit arfineq-marluinnaapput. Nalunaaqutaq sisamanut Nuuk aamma GSS unammiumaarput. Taava nalunaaqutaq arfinermut unammissapput K-33 aamma B-67. Kiisalu Nuuk kingulliullutik I-69 aamma Team 62. I-69 Ilulissaniinnartoq, Team 62 Kulusumeersoq. Kulusumiut tamassa sermersuaq itivillugu timmisartumut ilaallutik aggerpalupput. Joo. Nuuk silagissorsuummat minnissaat taanna ilimanaatilerujorujussuuvoq. Målit saneraannut arsartoreersoq. Karoline Malakiassen. Team timeout, N-85. Taamatut piumasaqartuulluni. Iluatsikkiartuaaramikku atuup qanormita eqqartuussappat? Ilaa, sumaqatigerpaluppat. Massakkut. Anillassi. Apoqarpaatigut, apoqaleratsigu unippoq. Akeqqat soorlu forsvari uaniippoq. Taava akeraq uaniileraangami. Tassa taamaasillutik målertoorput ataasiaq. Sapinngisamik una tunuaniittoq. Tunuaniikkaangassi qiviaqqaarlugu ineqarneq akeraqarneq. Taava akeraqarpat uungarlutik. Taava. Taanna uanga maliginialaassava. Ja. Ja. Uanga maliginialaassava. Siumut qanittumut. Aamma. Tassa målimiittuat Rita Josenius taannaaneruvoq uani unillatsiarnermi oqaaseqartuusoq qanoq iliortoqarsinnaanera, taanna aamma paasinartupilerujussuuvoq taamatut isertitsiffigineqarnerat Paarsap eqqumaffiginngitsoornerani. Pissuteqannguatsiarami. Måli illersorniartillugu una akeqqap tunorliunnginnissaa tunutsinniissanngilaq soorlu oqartarpugut. Siutsinniissaaq ila. Akeqqap saassussiniartillugu ulorianartorujussuanngorsinnaasarami ukua. tunutsinni, tunuaniikkaangamik Sungorsuaq allamut periataarnerit nakkutigineqanngitsoorlutik. UB-68 målmandia siualaarluni. Aammalunnarpoq siuarniarnerusinnaavoq sapiissuseqarnerulluni. Suu. Kisianni målini kingassut ataasiinnaavoq suli minutsit 20 aammalu muminnissap tungaanut minutsit arfinilingajaat suli piffissaammata. Unamminermi uani suli pisoqarsinnaaqaaq. Suu, taamaappoq. Tassa ila puljeni inissilluarnerit marluk semifinalimut annguttussaammata uani pointinnannissaq ukununnga unammisuni tamaginni pingaarutilerujussuuvoq. Aa, målineereerluni, suu, arsakulersimalluni. Aap. Taamaallaat teqeqquani aallartittussanngorlunga aaqqikkamiuk. Suu. Kusanavissumik qeqqanoraluarpaa kisianni aamma målmandi kusanavissumik annaallugu tigoriataaramiuk tinngivigalugu. Tassani tassa målmandi piareersimalluarneraniiginnarami. Aamma N-85 arsartuisa ilaasa maluginiarpara piumasarigaa maanga qanittumoornagu siumut sakkortuumik sapinngisamik peerneqassasoq immaqa ulorianartorsiortutut, alaa. Ulorianartorsiortutut misigisimanermi taanna piumasarikkajunneqartarpoq. Suu, taavalu aamma arsap siumoornerani qeqqanoornagu immaqa sinaanuukannernerullugu. Ja. Una arsaq inuttalerpiarnagu arsarfiup qeqqata tungaatigoortippallaarlugu målimiittuusup siumuungaa unammisaasuni arsaq tiguneqarpat. Periarfissaq annertoorujussuanngoriaannaasarami. Aap. UB-68 periarfissarsiortoq. Aattoqqinneqatsiarunaraluarpoq kisianni dommerit N-85-ikkut ilummut isimmitsisussat nalunaaramigit. Arsaarneqarlutik. Tassa aamma ukununnga unammisuusunut tamaginnut unamminerup sinnerani pingaaruteqartussaavoq. Tassa arsartut, arsamik tigumminngitsut tunisassanngorlutik aamma illuapallattarnissaat arsamik tigummisuusut kisianni ingerlasorulerlugu aamma tunisassaarutsittoorneqarsinnaasarami. Ja. Oo, Anders Møller. Isertitsivoq. Ungasianinngaanniit. Taamaasilluni UB-68 pingasoraarluni siuarpoq, N-85 ataaseraartoq. Målmandip angumerigaluarpaa kisianni. Aap. Sakkortugami una iserteriagaa taava niui asseraluarpaa niui kisianni akulloqullugit arsaq ingerlaqqikkami. Uha. N-85-ermiut arsartui pikkoripput una tunioraanneq. Suu. Qup ativinnissaa taanna amigaatigiinnaleqqarpasikkamikku. Tassa. Arsalerillaqqipput assut. Suu, aamma soorlu anføreriat takuara aatsaannguaq ila tunniuteriarlugu aallaqqittoq taamaalilluni periarfissanikkaluarluni målip tungaanut ingerlaqqinneq. Kisianni. Aap. Tuneriarnerani tuninerlukkamiuk. Tunniuteriakkani iluatsinngitsooramiuk. Siunissami takusalegassaasimarpasipput inuusuttuararpassuupput. Tassa atit sungiusimariikkagut maannamut arsaattarnermi Unammillertitaartoriartulerpoq assut inuusuttuaqqat illup iluani arsaannermi piginnaasaqarluartut ukiut kingulliit saqqummerarluaramik. Assut aamma tamanna qujanarpoq. Tassami arsarnerup siuariartornera malunnarami. Ajunngivissumik Pauline Kleemann Inger Thomassen paatsaaginnaq piareersaassukkaluarpaa. Aap. Periarfissarsiuunniarnerani. Suu. Nuannertarpoq tassa taamatut pulaniarsarisut isiginnaarlugit. N-85-ermiut anfører Arnarulunnguaq Stach. Aamma ukioqqortunnginnami taamatut sungiusarnini aallulluannassaguniuk. Suu. Assut ukiut tulliuttut malinniuteqartut saqqummertartussat ilianiannguatsiarpaat. Suu, taamaappoq. Tassa kisianni taamatut soorunami assigiinngitsunik peqquteqarlutik inuusuttut aamma piukkunnaatillit ilaatigut tammakartoortarput ilinniariarnerit allamilluunniit peqquteqarlutik ilaa. Suu, taanna illoqarfiit ilinniaqqiffiusinnaasunik inissisimaffigineqanngitsoq taanna. Uggornanaartannguatsiarpaat pikkorissinngaatsialersullu. Allamut nuuttut taamaasillutik maqaasannguatsiaqigamikkit. Minutsit aappaa affaq taamaallaat amigaataavoq muminnissamut. UB-68 uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq. Tassa 2-0-imik siuaqqareersut Arnarulunnguaq Stach N-85-iminngaanniit isertitsinikuuvoq. Taavalu kingulleq Arnarissaq Møllerip isertitaralugu UB-68 sinnerlugu taanna isertillugu. Uani ingerlaqqilaanngualaarsimasuuni immaqa taava. Målit saneraani tutsiinnarlugu iserteriarneqaraluarpoq. Tassa sekundilersuummik ingerlarujoormat nukingernaveersaarujoorput una. Suu. Mumiilernermi. Aap. Målinik marlunnik siuaqqaneq UB-68-ip taamaasilluni illersorujoortuarsinnarpaa. Tassa unamminerup affaanut killingajaliippugut. Suu. Erniinnannguaq mumilerput. Inger Thomassen appakaatingajalluinnaqqissaarpoq. Periarfissangaatsiarsuaq unali Saalat Malakiassenip asserluarpaa Aviaja Isaksenip iserteriagaa ajunngivikkaluarami. Takuarput sooq målimiittussatut toqqarsimanera. Sekundit qulingiluaajunnaarput muminnissamut. Tassalu muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni piffissaliunneqartoq naammassivoq UB-68 siuaqqavoq pingasoraarluni. N-85 maannamut ataaseraartoq. Kisianni suli minutsit 20 ingerlasussaammata mumereernermi arsaateqqilerpata qanorluunniit pisoqariaannaavoq N-85 isertitsinissaminut tassa qaninngooqattaarpoq UB-68-ip målimiittuisa assiilluaqattaarnerat pisimanngitsuuppat allaat immaqa siuaqqanermut tamanna kinguneqarsimasinnaagaluarluni. Mumereerlutik sassaqqiarpata maani Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangerallalaariarluta.